Kaco-kaco bengak, siapo cowok yang paling ganteng di Palembang ini? Ado yang lebih ganteng dari kau, tapi agak dalu. Siapo? Ini wong. Hai. Dak takut aku kalu itu. Dio kan cuma main di TikTok. Dio lah main IG sekarang. Tadi IG. Ah, buat. Kak, kamu kan habis ngeco, pasti banyak duit kan? Belilah, Kak, tanaman aku, Kak. 20 ribu, Bel. At, At. Apa, Bang? Kau tahu Enik cowok cantik itu dak? Tahu. Nah, kau unjuk ke apel ini, suruh dia gigit, suruh dia makan, eh? Cuma suruh gigit, iya, ya? Iya, eh? Nak beli dak, Bang? Tok, tok, paket. Oh, kau nak makan apa lah kau? Bersih apa ini? Bersih ni. Ada, ngolai kau. Idak, dipetik pagi hari ni. Mana, mana? Apa hidung kau manjang? Idak tu, itu apa-apa ini ni. Nah. Makan lah, tolong lah. Idak, idak, hidung kau ngapa manjang? Idak apa. Eh, nambah panjang dia. Makan lah, cepet. Apa ni? Oi, kau ni bukan Pinocchio. Kau ni penyihir. Oh, ya sudah, makan lah, eh. Tolong lah, aku suruh wong, gek dak bayar wong. Eh, gigit lah. Sudah. Nah, kan tetiduk, lemak pulo. Ah, dah. Percayalah, ini bukan karena apelnya yang beracun, tapi sofa-sofa dari Kifazu Sofa emang nyaman. Yuk ke Icon Store.